har ju börjat dra upp elen. Ja, okej. Nej, det är också katusel. Vi ser vi väl också katusel. Vi gick en alls mycket. Alltså. Samma. Väx mer kör. Så paremat sisse, paremat sen sisse. Yks läks veel sisse. Nägin. Yks on sees. Forraks ikka on siin majas. Või ma? Kolme kortses. Okei, lähen üles. Maas. Keegi armi, riarmi. Tõmmake maha. Nad on kõik nelja surnud. Reitsin on peal. Siin ei ole tobis see kumps. Kumps lase obi siis õhku, kui ma ütlen. Või noh, jah. Kui ma ütlen sulle, siis lase obi õhku. Kui sa ise, no jah. Saad aru küll. Sasakul päravate juurde. Kaks osa. Ilus. Üks piil on välja seal. Jaa, üks on veel seal taga. Kaks on ikka osa. See on üks veel. Minu maa on puhas. Üks osa. Peelib. Paremalt kaks. Üks pala. Nii läks sinu juures, no maja nurga peal. Kaks tükke minu maja juures. Okei. Pea tänavad, Priit sinu juures üks. Tean, näe. Minu juures on üks. Kaks, üks on päris auto juures, üks on auto juures. Tagasin. Üks naisi minu maa, minu laiva peal, minu laiva peal. Kumps? Vaadu tema kohta. Kumps naisi tema? Kumps? Spoonin kumpsi peal. Olemas. Ma olen siia vasakule, sest ma ei saa siit enam edasi lippu. Nüüd lüksu peab parem põhitsioon olema. Võta järgmine kord, kumps kui spaanid medikid. C4 on nii väga siin. Lasti õhku juba. Kas keegi siia tunnelisse vaatab sisse ka? Mis tunnelisse räägib? Maas. Minu juures tuleb kolm tüüpi. Kumps, seal kus ma surma sain, mäletate, et minu juures tuleb kolm tüüpi, seal tuleb kaks tüüpi tuleb praegu sisse. Need on kõik neli tüüpi on ühel pool. Kus pool? Põhne ei. Ei, Spaani, ma olen Spaanist. Ei saanud, ei saanud. Tead, kus ma olen. Kaks maa. Maas. Kõike maas, võtke peid joint siis juures. Pump sinu ees. Neis maas. Kaks on tunnelis.
lase hobi õhku kui saad. Lase hobi õhku kui saad. Miks see hobi ees? Maas, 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 mind tõmmetiga maha. Lase hobi õhku, kumps, lase hobi õhku. Ilus. See ikka seal vasakult õnelis hobist. Ei võid uuesti hobi. Teevad hobi. Tein ära. Ma olen tunnelis sadaka kolm. Tunnelis sadaka kaks. Elustas uuesti tagasi. Priit, sa lase jätta see koht mulle pidi. Ma ei oska kommenteerida. Kumb? Priit. Keskel kaks, keskel kaks. Maas, maas ük... Hüppas bussi võrde üks, üks hüppas bussi võrde. Läbi rünnata kohe. Mingi Priidu võrde rünnatke sealt läbi, neli läks ka. Pead sealt läbi võrde. Jaa, mind tõmmeti maha väikse hobi pealt, väikse maja kõtsult. Saate sealt läbi suruda. On ka suits peal. Kolmadal korrusel mingi ka. Nad teavad, kus me oleme kohe. Hakake peale ründama. Üks lägi kohe alla vasakul. Alla vasakul ikka veel. Ja väike maja. Kuule, ma tulen spoonist ringiga. Okei. Teise spooniga kruuri peal, ma olen ringiga. Seal keegi kõrki trippil, olgi elus seal. Väikses maja juurest. Katki. Üks on alles, üks on kaks tükki jooksel kõbisse sisse. Mõlemad on low sees seal. Kolm tükken. Maas, putsi. Täitsa paremalt. Ka peal. Üks on raadion teeni juures. Kaks tuleb mööda seda äärt siin, reilingu äärt. Üks ma... Üks minu, üks maas. Putsi, teine tuli minu juurde, türa tõmbas maha mind. Kaks tüüki paremalt minu juurde. Ma olen hobist, või spaanist algan. Siin kartu sinu. Kruger, spaani... Ei ma spawnin, spawnin stik. Tuleb revive ma. Nii läks, tuleb revive. Ah, üks vasakult, üks vasakult. Pikk tunnel. Vittu, mind tõmbaske maha, kumb sinu juurde tuleb üks kohe. Priit. Üks on vasakul nurga peal, elektriposti peal.
Kust on laht? Traki juures. Katuse. Üks väiks. Ma ei näe teda. Kohe siin majas, mis teil otse ees on. Spawnik üks on minu juures. Ma tean, mida täpselt teha. Üks on obis maas. Siin peab keegi olema ikka veel kurad. Ai, blää, selja väga. Seal paremal on kaks tükki. Kumb sinul jooksevad kaks tükki? Kumb sinu vasakult kaks? Tulevad. Väikses tunnelis. See väike vahe, väike ukse vahe. See on kaks. Ai plee, kämpis seal. Türa küll, ma ei näinud seda tõnud. Kleima. Saab ükkus vahest. Aadu kumps, ära jaksa. Eli... Ai raist, ka... Mii, ka tõmbas maha kuskilt. Priit, tule tagasi vaive äkki. Ma ei saa aru, kus kohas on maha. Mis saa? See samas... Tunnelis. Võta. Kohe on siin... Võtsi! Siin all on, minu all on üks täpselt. See vaivi kiiresti, võtame. Ma olen pika, ma ei tule teise. Kumps, lähme keskelt. Maas üks, sobi. Üks on pikas, saate selga. Läks pikas sinna esimesse raadis. Obison, tulge eest ära! Mida asja? Priit, kas see... Ma ei saa... Mida? Läksin obisse... Eest ära tule. Okei, vaheti ole tegelikult. Ma ei pealt. Roolises ruumis kaks. Ai blee, ma saan selle tagant jälle. Türaana! Ma ei saa aru, kuidas see veedi, kohegi mulle selle tahas. Läbi. Kohe siin saan, siis sai. Võtta kohe pushima.